Mu tozi cwañi sha, ko kwa hae ku bana ba sikolo ba ka ba ba eza Silozi sa Diploma in Pre-Primary, Primary and Junior Primary Education, Mother Tongue Literacy and Development 1. And code ya teñi ki yona DPP and DJP MT1 Silozi. Mi makilasi a ki a butokwa hahulu, mi ni bata ku mi bulelela kuli makilasi a ki a butokwa ku ka batu kaufela ba eza kosi ye, kuli mu kone ku teeleza hande-nde-nde-nde ku zeo ni ka bulela kacenu. Mi lika ze za tusanga ku bale ba ba tokomela. Mi inge haiba mu nge mu tokomela, mu ka fumana kuli lika kaufela zi ka mi bela bunolo. Ee, ha mu na ku buza hahulu lipuzo ze ñata, kakuli ba bañwi ba fumanehanga kuli ba zinga kuli mwendi zi bunolo lika ze, kanti lika ze zi taata maswe, zi bata ngana ni zibo kwa lika kaufela. Mi i bizwa kuli content based content session, mi ki na libizo la ka ki na Miss A.N. Mwiya, mi kacenu ki ne ni ka mu fa presentation ye ya MT1 Silozi. Sina ha ni bulezi kale, libizo la ka haiba mu bata ku ni ziba hande-nde-nde, ki na bo Mufumahali Mwiya Anna, bo Ma Mwiya, haiba sina ha mu ziba kwa hae, kona mo lu bizeza. Mi nombolo ki 0812021395. Haiba mu bata ku ni lizeza, kaufela se mu fumana butata, mi mwa kona ku ni lizeza nako kaufela, kapa mwa kona ku ñola liñusa, ni ka li bona. Mi ka ku kala ni ka li, tuto ya luna ye ki ya butokwa hahulu. Mi mina batu kwa hae koo, ni bonanga kuli buñata bwa bana ba sikolo ba iñolisanga Sikuwa, mi mu bona kuli mwa Sikuwa mu nga lilimo ze ñata-ñata inge mu eza Sikuwa, kakuli mu bona kuli mwendi si bunolo kanti si taata maswe. Mu siya mushobo wa habo mina. Ha mu ezi inge mishobo ye miñwi ye eza kuli mane he se inge ba taela, neba muluti wa bona mane he se inge a eza litopa ze ñata-ñata kapa likwata ze inzi six kapa seven. Cwale mina ha ni zibi kapa kiñi, kona kuli mu si ke mwa nyanda cwalo, kona ha lu li teñi kwanu kuli lu mi tuse mwa puo ye ya luna ya Silozi. Mi mwa muhato wa pili, lu ka kala ka za bukanyana ye bizwa mwa Sikuwa kuli ki syllabus ya DPP and DJP MT1 Silozi. Mi kona kuli ba kona ba ba silimo sa pili ka ba ba kala ba, kona ba swana ku nga ona makosi a. Mi silimo se si felile, ne lu likile ku kopanya makosi a luna hamoho, DPP ni DJP, kakuli lika ze inzi mwateñi za swana fela. Kona kuli kaufela mina mu swana ku iñolisa mazazi a, mu swana ku iñolisa hahulu, hulu, hulu, hulu mwa DJP, DPP, kakuli i se swana i zamaya i fela, kakuli za swana fela. Mu iñolisa hahulu, kona kuli mu zwelepili mwa puo ya luna ya Silozi. Ili yona ye lu biza mwa Sikuwa kuli ki Mother Tongue Literacy and Development 1. Kona kuli inzi mwa sikwata sa pili. Mi muhato wa bubeli u li, milibo ya kosi ya luna kikuli mu kone ku ziba ni ku utwisisa mushobo wa habo luna, wa mina. Kona kuli ni ba ne mi kupa kuli mu swana ku ezeza kikuli mu zibe puo ya habo mina. Mu si ke mwa latelela lipuo za ba bañwi batu. Inge mu nga Sikuwa, mi Sikuwa se konisa si mu ngisa nako, lilimo ze ñata-ñata, inge mu sa pasi. Mwa bona fo? Ili kuli ha mu nga fela mushobo wa mina, ona fo ha mu ka ñola fela, mwa utwa ze mu ñola, ha mu lobezi mwa lola mwa Silozi, kaufela se mu eza mwa utwisisa, ha ku na puzo ye taata. Mwa ziba mwa ku alabela, kakuli ki puo ye mu ziba neba mina, ki puo ya sipepo. Mi ni ka li buñata bwa batu ba ba ziba ku bala ni ku ñola, mu ka bona kuli mu nge kosi ye ya Silozi kuli mu kone ku zwelapili, mi mu kone ku pasa hande-nde-nde ka mo mu utwela mina muñi. Mi muhato wa bulalu u li, lu ka kandeka hanyinyani ka za tuto ye, kapa musebezi, ili yona tatubo. Fa lu ka kandeka ka za tatubo yeo ye mu ka ñola ona fa, tatubo ye mu ka ñola mwa ona silimo se, mwa likweli ze balwa fa. Mi tatubo yeo, linepo kaufela li yanga fa 100. Mi kamukana ona, ha lu kopanya linepo kaufela, ona pampili yeo. Mi pampili yeo ki ne ni tatubanga, mi lu na ni bona batatubi ba bubeli ba ba talima kapa ne i beilwe hande, mi kona kuli haiba kuli ku na ni se mu bona, mwa talima fa nto fa pampili ya luna fo, mu bone mabizo a luna a inzi fateñi. Mi mu ka fumana kuli mabizo ao, lu beile ni linombolo za luna. Mi mwa kona ku liza nako kaufela, mi ha mu ka liza nako kaufela, mu ka fumana kuli Lu ka mi alaba ni ku mi tusa kaufela fo mu fumana butata. Isiñi kuli mu ikapeleze hahulu mwa Sikuwa. Sikuwa si taata maswe, mi batu kaufela ba fumana kuli ha ba lumeleli kuli Sikuwa ha mu koni ku si pasa fela mwa nako iliñwi, kakuli ki lika ze ñata ze inzi mwateñi. Cwale Silozi, Silozi mwa utwisisa hande-nde-nde-nde lika kaufela ze inzi mwateñi, mi kaufela mina ba ba ka iñolisa silimo se, mu nge Silozi ku ba puo ili yona ye inzi kwa lipuo ze ñwi, mi mu nge Silozi ku ba nto ya butokwa, mi mu kone ku pasa Silozi, mu alabe ka swanelo mwa tatubo ya mina, mu ikete hande-nde-nde-nde-nde. Ona fa lu sweli ku bulela fa, mu swanela ku bona kuli mwa itukiseza. Mutu ya ziba kuli u ka yo ñola tatubo mwa likweli ze balwa fa, mu swanela ku bona kuli mwa itukiseza. Enda mu ka itukiseza, mu ka fumana kuli ha ku na se si ka ba butata, mu ka pasa hande-nde-nde-nde-nde tatubo ya mina ye. Imi ku pasa yona tatubo ya luna ye, kona kuli mu swanela ku fumana 50 percent. Haiba kuli ha mu i fumani, ha ku na ko mu ka ya. Mi mu ka na mu kutela-kutela, inge mu ñolanga tatubo yeo, inge mu ziba kuli ha mu na ku i fumana, ha mu na ku pasa. Cwale ni na mi kupa hande-nde-nde kuli haiba mu na ni butata, mu ni lizeze, mi ni ka mi tatululela butata kaufela bo mu na ni bona mwa Silozi. Haiba ha mu si ka eza hande mwa tatubo ya mina, kona kuli mu siyezi. Mi ha mu siyezi, kwanda ku kutela. Mi ha mu kutezi hape, kona kuli masheleñi a mañwi a ka sinyeha hape. Mi kona ni bata ku mi bulelela fa kuli mane mu si ke mwa sinya nako, mu iñolise ka buñata. Ende mu bale ka taata kuli mu kone ku pasa Silozi se. Muhato wa bune u li, ha lu taha kwa ku ñola tatubo, balikani ni mizwale, tatubo sina musebezi ni ona, ki ya butokwa hahulu. Imi mu swanela ku bona kuli ha mu ñola tatubo ya mina, mu talime fa likepe la pili, imi mu ka fumana kuli ka fa likepe la pili, imi mu ka fumana kuli ku na ni milao yeo i ñozwi fateñi. Milao yeo mu swanela ku latelela, mina ba ka ñola tatubo. Imi milao yeo ha mu ka i latelela, kona kuli lika za mina zi ka ba hande. Mi nihe ba ba to bonela pampili ya mina, ba ka bona kuli luli lu na ni bana ba sikolo. Imi tatubo kapa musebezi ni ona ki 100 linepo. Sina ha ni bulezi, mu ka fumana kuli kaufela zona lika ze, zi ñozwi fahalimu a pampili ya mina. Imi ha zi ñozwi fahalimu a pampili ya mina, mu kone ku bala lika zeo. Imi ha se mu li zibile, kona mu ka apula hape ku zwelapili ni ku alaba tatubo ya mina. Imi ku pasa ni ona, sina ha lu bulezi inge musebezi ni ona, kwanda kuli mu fumane linepo zeo 50 percent. Haiba ha mu na ku fumana 50 percent, kona kuli mu siyezi tatubo ya mina. Imi ha mu siyezi tatubo ya mina, kona kuli mwa kutela hape. Kona kuli ki ku sinya nako, ki ku sinya masheleñi, ni lilimo zona za ya. Yona kosi ye ha mu i pasize, sina lu bulelanga, ki kosi ye nde maswe. Imi mu ka ipumana kuli ni mina se mu si to bulela ona fa fo ni inzi ni na. Ni luna ha lu kala ne lu sa zibi kuli kona mo zi inzezi lika ze. Fa se lu inzi fa mayemo a ku bulelela mina lika ze mu swanela ku eza ni mina. Ni luna ne lu bulelezwi ki ba bañwi. Imi hape mu ka kala sinca haiba mu siyezi. Mi na mi kupa ka taata kuli mu tokomele luli, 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 mu kone ku bala lika za mina hande, nde, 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 nde. Mu itukiseze tatubo ya mina ye taha ye. Ku itukiseza kikuli mwa kala ona fa ku kala ku bala likalulo kaufela ze mu bona, likalulo kaufela. Mi fo mu fumana butata, mu ni bulelele pili tatubo i si ka fita kale. Imi muhato wa buketalizoho, mulao wa butokwa ku mutatubiwa. Mi se mu swanela ku mamela luli, sina ha ni bulezi kale. Eni, mu alabe lipuzo sina ha ni bulezi fale. Imi ki linepo ni li bulezi kale, nako ni i bulezi kale. Imi mubamba, ye ñwi ye ni bata ku hatelela hahulu kikuli, ha mu ka ñola tatubo ya mina, mu swanela ku bona kuli puzo ni puzo i swanela ku kala fa likepe le li kenile hande, nde, nde, nde luli. Imi muñolo u bonahale hande, nde, nde, nde. Ku mu bonise kuli ki batu ba ba se ba inzi mwa likolo ze pahami, isiñi ku no ñola-ñola fela kuli ba ka yo iponela. Wo ki bupilo bwa mina. Imi mu swanela ku bona kuli ha mu ñozi likepe sina ha ni bulelanga. Haiba kuli mu ñozi kuli puzo 1 i na ni 1.1, 1.2, kona kuli mwa ñola, mwa ñola, mwa ñola, mwa ñola. Hape mu to siya mubamba fa. Mwa ñola, mwa ñola, mwa ñola. Hape mu to siya mibamba ye mibeli. Fa mu siya fela u li muñwi, fa mu to siya mibeli. Ku bonisa kuli puzo ya 1 ye kele fela. Cwale se mu taha kwa puzo ya bubeli. Puzo ya bubeli. Kona kuli mwa alaba puzo ya bubeli, haiba puzo ya bubeli i na ni 1.1 fela. Mwa ñola, mwa ñola, mwa ñola, mwa ñola, imi ha se mu felize, kona kuli mwa siya mibamba ye mibeli. Kona ye lu bata yeo, kuli ku bonise hande kuli ku na ni cinceho, mi ni ka kutela hape kuli ha mu alaba puzo ya pili, mu swanela ku bona kuli mwa ñola 1.1, mwa ñola, mwa ñola, mu siya fela mubamba u li muñwi, ku bonisa kuli 1.1 kele i fela, se mu fa 1.2. Mi ha mu felize fo 1.2, mwa tula mubamba, mu ta fa puzo ya 2. Kapa, mo ni bona ni mo mu swanela ku ezeza kikuli, puzo ni puzo i swanela ku kala likepe la teñi, puzo ni puzo i swanela ku kala likepe la teñi, ku bonisa bukwala. Mu bonise bukwala kuli puzo ya pili ni inzi fa likepe la pili. Mwa apula, neba kuli kwa ku na se si ñozwi kwateñi. Puzo ya bubeli hape i swanela ku ba fa likepe le liñwi. Puzo ya bulalu, ku bonisa bukwala. Mi ha se mu ñozi cwalo, mu ka fumana kuli musebezi wa mina u ka bonahala hande. Mi niheba mutu ya to bonela musebezi wa mina, u ka bona kuli luli mu ezize musebezi luli o kenile, o munca luli. Kona kuli ki ona muhato inze ni buleli fa. Cwale fa ni ta fa muhato wa busilela. Mi muhato wo, ki ona wa butokwa hahulu, hulu, hulu, hulu. Mi ki ona mukwa muhato o mu swanela ku tokomela luli, baituti ba ka. Mi ki ona muhato o mu swanela ku tokomela luli. Kakuli lika ze, ki zona luli, luli ze mu ka fumana. Mi lika ze ha mu se mu zi fumani, mu talime mwa nto, mwa libuka za mina, mi mu talime kuli mwa bala lika ze hande, nde, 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 nde. Mi ya pili ni ka li toloko ya mina ya pulelo yeo, ku bala ni ku ñola. Kiñi luna baluti ha mu luta banana ku bala ni ku ñola? Kona kuli, kona mu ngile kosi ye, mu bata kuli mu be maluti sina na, mi mu bata kuli ba bañwi banana ba mu ka luta ni bona ba zibe ku bala ni ku ñola, mo mu zibela ku bala ni ku ñola ni mina. Mi banana bale ni bona mu bata kuli ni bona ba to ba maluti sina mina mo mu batela ku ba maluti. Mwa bona fo? Kona kuli ku bala ni ku ñola, mwanana ni mwanana ya inzi fa sikolo, u swanela ku bona kuli banana ba ba kala bale, u swanela ku bona kuli ba ziba ku bala. Mi ku ba luta ku bala ki mina bo muluti. Mi mwa kona ku kala ka ku ñola ku manzwi a litaka. Mwa kala ka litaka, litaka. Mi ha se mu ñozi litaka, eni, mwa kona kuli yeba ki litaka lwa ezanga kuli lu ñola ma a, e, i, o, u mwa puo ya luna. Mi ha se ba zibile matumanosi ao, ki matumanosi, ki matumanosi ni matumamoho. Ni kona kuli ze siyezi mo mwa litaka, lu kona lu biza kuli matumanosi. Lu na ni matumanosi ni matumamoho. Kona kuli luna mi kupa hande-nde-nde kuli banana ba swanela ku ziba matumanosi ni matumamoho, mi ku zwa fateni banana ha se ba zibile matumanosi ni matumamoho, ba zibe milumo ya teni, ba zibe ku bala milumo ya teni. Milumo, a zibe milumo ya litaka zeo ze mu ba supelize. Mi ha mu taka ni taka i na ni mulumo ya teni. Mu sa biza fela mulumo, mo ku inezi kuli wa eza kuli, a. Kona kuli banana kele ba ziba kuli ha mu eza a. Kona kuli kele ba ziba kuli ki sikamañi. Mi mu swanela ku luta banana lika ze swana inge zeo. Mi ye ñwi kuli baituti ba ba bata ku kala sikolo, ba bata ku ituta ku bala ni ku ñola. Ni mina ki nto ye mu ziba yeo kuli mu lute banana ba mina ku bala ni ku ñola. Mi isali nto ye swana, kwand'a ku tokomela hape, ku natelela fa litaka, ku natelela fa milumo, ku natelela fa matumanosi ni matumamoho. Kona kuli banana ba kone ku ziba lika ze swana inge zeo. Inge banana ba ba inzi kwa litopa ze nyinyani, ba bata ku ziba, ba ziba litaka ze. Mwa kona ku zi beya mwa kapina, mwa kona ku zi beya mwa mukanga, mwa kona ku zi beya mwa manzwi fela kuli ba kone ku ziba. Eeni, kona kuli mo ku inezi kuli haiba kuli mu bata ku luta banana litaka kuli ba zibe ku bala. Mwa kona, mwa kilasi ya mina yona ye mu sweli, mwa kona ku banana kaufela ba ba kala ka taka ya a, mwa ba beya ka ona fo ku na ni a. Bale ba ba kala ka taka ye ñwi, mwa ba beya ona cwalo. Kona kuli banana bale ba ka ziba kuli na libizo la ka li kala ka taka ye, na libizo la ka li kala ka taka ye, na li kala libizo. Banana ba mu ka bona kuli ni ha mu siyo, banana ba ba sa ituta. Mi kona nto ye ni bata ku mi bulelela yeo, kuli mu kone ku luta banana ba mina ba. Mi ze kona lika ze mu swanela ku ziba ze zinzi mwa tatubo. Mi mu tokomele tatubo ya mina kuli mu kone ku pasa. Mi butokwa bo buñwi bu zwile ku linzwi le ku ambolisana. Mu ka luta cwañi banana ba ku ambolisana mwa kilasi? Mi mwa kilasi ya mina, sina mu ziba kuli mu luta banana ba banyinyani, mi mu swanela ku bona kuli mwanana ni mwanana u swanela ku bulela se siñwi sika. Mi banana ni banana, banana bao ba swanela ku ipulelisa mwa kilasi. Ba kona ku bulela mwa puo ya luna Silozi. Mu swanela ku ziba kuli banana ba, ha ba to fita mwa kilasi ya mina, ba swanela ku ziba ku ipulelisa litumeliso, Kapa haiba kuli ha mu lati za litumeliso, mu swana ku bona kuli banana ba, mu to ba beya hande-nde-nde-nde, mi ba swana ku ziba ku eza puisano, ku ipraisa. Mu zuhile cwañi? Ni zuhile hande. U zwa kai? Oh, ni zwa kwa hae. Hae ya mina libizo la bene ki ba, ya luna libizo la teñi i bizwa kuli ki Mukusheba Village. Kaufela lika ze swana inge zeo. Kona mo swana ku luta banana. Mi lu ka mi bulelela hape, ni ka mi bulelela hape nto ye li, banana ba swanela ku ziba ku ambolisana. Mi isiñi kuli hesi mwa kilasi ya mina, niheba ha ba zwa fande, ba kona ku bulela, ha ba bona yo muhulu, ba mu bulelisa. Kona likute le lu bata, mi kona kuli mina, ki mina maluti ba ka yo luta banana ba. Mi lika ze kaufela ze ni sweli ku bulela fa, kona lika ze mu ka tokomela mwa tatubo ya mina, haiba kuli mu bata kuli mu kone ku pasa tatubo ya mina. Eeni. Mi ze ñwi ze ni fumani kikuli mwa puo ye ya sipepo, butokwa bwa puo ya sipepo, ba bañwi ba bona kuli mwendi Silozi ha si sa butokwa hahulu. Kanti kaufela ko mu ka ya, niha mu ka nanuha fa ku ya mwa naha isili, kwahule-hule luli, mutu ni mutu u bata ku bona kuli mutu yo mushobo wa hae ki ufi. Hape kiñi za to bata kwani? Mwa bona fo? Kona kuli mu si ke mwa siya puo ya mina inge mu ikapaleza mwa Sikuwa, Sikuwa ki seo se mu sa pasi. Ni swana ku bona ba bañwi mo ba inezi. Ki ba bañata-ñata ba sa konahali. Mi batu ba ba bañata-ñata ba sa konahali, ba bata ku ziba puo ya bona. Cwale mina haiba inge mu saba puo ya mina, cwale ki bo mañi ba ka eza puo ya mina? Ki bo mañi ba ka zwiseza pili puo ya luna ye ku fa fapili? Kakuli ba bañwi ba bulela kuli Silozi si butata hahulu, mane Sikuwa si bunolo. Silozi ki sona se si bunolo ku fita Sikuwa. Kakuli Sikuwa ha mu utwi se si bulelwa. Se mwa utwa, mutu niha bulela mwa utwa, mutu niha seba mwa utwa, mutu niha lola mwa utwa. Kona kuli ni bata kuli kaufela mina mu nge Silozi sa habo mina, mu si zwiseze fapili. Eeni. Kona kuli, kona lu si biza, kona se lu biza kuli ki Silozi. Lwa ziba kuli kwa hae ko ku na ni mishobo ye miñwi. Kono mwa sikolo lu ituta fela ona puo ye ya sipepo ya yona Silozi. Ha lu ituti mishobo ya luna luli ye ne lu pepilwe ni yona mwa mahae a luna. Lu ziba kuli kwa hae ko buñata bwa batu ba batanga hahulu kuli ba ye kwa sikolo kona ba yo bulela Silozi. Kono kuli bana ba luna ha ba yo zwa fale, lu ziba kuli bana ba luna ba bulela Silozi kwa sikolo. Sihulu ba ba litopa ze nyinyani. Mwa ba bulelisa mwa Silozi. Mwa mu biza mwa Silozi. Mwa mu luta mwa Silozi. Mwa mu buza lika ze ñwi mo zi bizezwa mwa Silozi. Cwale mwa bona fo. Eeni, hape kona kuli nto ye ñwi kikuli lu susueze baituti kuli ba kone ku ziba ku ambolisana. Sina ha ni bulezi, ku ba luta luli kuli ba kone ku ziba ku ambolisana. Sina ha ni bulezi fale, ku ambolisana kikuli mwendi ku ba susueza kikuli inge mutu ya hapeleza mutu, "A lu eze se, a lu eze se." Kakuli na ziba kuli banana ba nako ye, ha mu sa ba hapelezi, ha ku na se ba eza. Cwale kona ni bata ku mi bulelela ni mina fa kuli mina ni mina ba ba eza Silozi se, kona lu bata ku mi hapeleza kuli mu zwiseze pili puo ya habo luna. Mu si ke mwa i siyela fafasi. Mu si ke mwa i kutiseza fafasi. Kapa mu si ke mwa siya kuli ha i utwahali. Mawe, Silozi si tata hahulu. Na ha ni talima ni bona kuli Silozi haki kuli si tata hahulu. Tuto ni tuto i bata ku itukiseza. Niheba kuli fa bañwi ba bulela kuli Silozi si bunolo hahulu, mane ba bañwi ni ku bala ha ba bali, ba bona kuli ni ka yo ñola fela. Ha mu to fita mwa tatubo, mu to fumana kuli lipuzo ha mu sa ziba kuli mu alabañi mwateñi. Niheba ku bulela kuli mu ka luta cwañi mwanana ku bala. Niheba ku hupulisisa kuli mina ne mu lutile cwañi ku bala. Ha mu sa ziba, kakuli mu boni kuli mwendi si bunolo. Ha ku na sika se si bunolo. Sika ni sika si bata kuli mutu a tokomele sika sale. Imi ha mu se mu si tokomezi, kona kuli mu kona mu ka pasa hande-nde-nde-nde. Imi lika ze ñwi kuli mu swanela ku talima ni ku keta maswaniso. Banana ba banyinyani ba bata ku ituta maswaniso. Fa mutala ni ka li, haiba kuli mu ñozi kuli muuna, ku swana ku ba ni siswaniso se si supeza kuli ki muuna. Ki muuna yo, mu swana ku ba ni siswaniso se si supeza kuli ki muuna. Haiba kuli mu ñozi kuli buhobe, mu swana ku ba ni siswaniso se buhobe bu inzi mwa mukeke. Mu swana ku ba ni siswaniso sa buhobe. Mwa bona? Kona kuli banana kona ba ka ziba. Ba ka ziba kuli, oh, fa bo muluti ne ba bulela kuli muuna. Oh, muuna ki mutu ya tina cwana. Oh, muuna ki mutu ya na ni milelu. Oh, muuna ki, ni fo ba bañwi basali ba na ni milelu, cwale ha lu li keni. Bana ba ba cwalo ha lu zibi kapa cwañi. Kona kuli Muuna ki mutu ya cwañi? Imi ha mu bulela buhobe, buhobe ba mwa ba bulelela banana kuli buhobe ki bwale bo lu canga. Ba bañwi ba kona ku bu cisa ni mabisi, ba bañwi ba kona ku cisa ni nama, ba bañwi ba kona ku ca fela buhobe. Mwa bona fo? Ba bañwi fa buhobe ba eza maheu. Kaufela zeo ki lika ze mu swanela ku bulelela banana. Mi banana ba bata ku bona siswaniso seo. Imi niha mu ka kuli fokuñwi mwa takula manzwi ao, kene mu zwisa manzwi ao kaufela a ona. Mwanana mu ka mu supeza siswaniso se, mwanana u ka bulela kuli siswaniso se ki sa muuna. Libaka u bulela kuli siswaniso se ki sa muuna kiñi? Kakuli u tinile bulukwe, muuna u na ni milelu, muuna u na ni ñi. Mwa bona? Hape mwanana yo niha mu ka mu biza kuli, "Ha ko ni bulele kuli se u bona fa ki sikamañi?" Mwanana u ka bulela kuli, "Ni bona buhobe." Ki sikamañi se si tize kuli u kone ku ziba kuli ki buhobe? Kakuli mwanana buhobe wa bu ziba, u kona bwa canga kwa hae. Mu kale kwa lika zale banana ze ba ziba, ze inzi kwa hae. Ze inzi kwa hae, ze ba eza zazi ni zazi ba zi bona. Ze swana inge mufiyelo, silepe, musokwani, zale kaufela ze ba ziba banana, ba kona ku bulela kuli se ki se. U si bonanga bo ma inge ba eza cwañi? Ni bonanga bo ma inge ba soka buhobe ka musokwani, kakuli ba bonanga. Mu si ke mwa tisa lika zale ze ba sa zibi banana. Mi banana ba banyinyani ba bata ku lutwa ka ku bona maswaniso. Mu ba lute maswaniso, kona ba ka ziba hande-nde-nde-nde. And banana ba banyinyani ha ba libali. Kona nto ye ni bata ku mi bulelela. Ha ba libali sika, ona cwalo mo ne mu ba lutela mwa kilasi ya bona, ha ba ka yo fita kwa hae, kona lika ze ba ka yo likanyisa. Mo ne mu ezeza kaufela, kapa ne mu tulaka, ni bona ba ka yo tulaka. Kapa ne mu inzi kaufela, ni bona ba ka yo ina. Kapa ne mu eza kaufela sa mo ne mu eza mwa kilasi ye ne mu luta, banana kona ze ba ka yo likanyisa. Yo muñwi ha ba ka yo fita kwa hae, yo muñwi u ka yo ba muluti, ba bañwi ba ka yo ba mwanaa sikolo. Hape ha ba ina-ina hape ba cinca, muluti se li yo, ba bañwi se li bana ba sikolo. Kona kuli fale banana ba sweli ku ituta. Ha ki kuli mwendi ku ituta hesi mwa kilasi. Cwale kona nto ye ni mu bulelela yeo. Cwale lika ze ni beile fa, ni sweli ku li toloka fa, kuli ha mu ka li fumana mwa tatubo, mu fe mitala. Mu alabe lika ka mo ku swanelela. Mu talime linepo za mina. Haiba kuli linepo ki 10, mu bone kuli mu ñola lika ze mu bona kuli fa 10 i ka zwa fateñi. Neba litimana ze talu. Isiñi ku ñola fela tubamba to tulalu, ki ona fo pili mu bata kuli mu pase, mu fumane 10 yeo. Mi ni bata ku mi kona, ni sweli ku mi eleza, mu like ka taata, mu talime lika ze mo zi inezi. Mi haiba mu bona kuli ku na ni fo mu ka fumana butata, kona lika ze mu ka to ñola mwa tatubo ye taha. Haiba kuli mu bona kuli ku na ni lika ze mu fumana butata, mwa kona ku ni bulelela. Mu ni bulelele, mi ni ka mu tolokela, ka mu ni lizeze, ni mi tolokele hande-nde-nde-nde. Kona kuli ha ba ka mi beela nto ye kuli inge mu bona kuli mo ni sweli ku bulelela, mu talime, mwa nga pampili, mwa ina ni pampili, mwa ñola kuli, "Fale ha ni si ka utwa hande. Fale fa ku ambolisana ha ni si ka utwa hande. Fale fa ku luta maswaniso kwa bana ba sikolo ha ni si ka utwa hande." Kona kuli mwa ni lizeza, ha se mu ni lizezi fale, mi ni ka mi tolokela hande-nde-nde-nde. Kapa fokuñwi mwendi ha ku na ya ku lizisa, mu ñole niheba liñusa, ni ka talima, ni ka mi lizeza. Kakuli se ni bata, lu bata kuli ni mina mu zwiseze Silozi se kwapili mo se lu ezeza luna. Mwa bona fo, kakuli ha ku na ya na zi eza ze. Batu kaufela bona ne ba swaba kuli ha ba ka ni bona kuli ni eza Silozi, ba li kamañi. Kono luna ba bañwi lu boni kuli lu tuse bahabo luna, ni bona ba zwelepili mo ne lu zwezi luna pili. Eni, kona kuli ye ñwi kikuli mukwa wa ku talima ni ku bulela mwa ku luta banana ba banyinyani. Mwa bona fo? Kona nto ye ne ni mu bulelela fa. Haiba kuli fa ku na ni tafule fa, ki tafule yeo, fa ku na ni sipula. Kona kuli mwanana, nihaiba kuli mwanana ha mu si ka mu bulelela, fa ku na ni mutu. Fo wa kona ku bulela kuli ki muluti. Kona kuli muluti yo, ye ki yona kilasi. Mwa kilasi ku na ni maswaniso a mañata-ñata mwa mupahekile. Kona kuli mwanana a sa to kena fela mwa kilasi, nihaiba u ka yo zwa kwa hae, kona lizazi la pili. Kona lizazi la pili la kuli mwanana kona a taha. Mwanana yo lizazi la pili leo mwa ka to eza kikuli, mwanana yale u ka to eza. Ha to kena fela u ka yo bona kuli, oh, ba ki bo muluti, se ki sipula sa bo muluti, ye ki tafule ya bo muluti. Nihaiba kuli kwa ku ka ba ni lipula ze ñwi, u ka ziba kuli, no, lipula ze kona za bana ba sikolo. Kakuli lipula za muluti ni lipula za bana ba sikolo za cincana. Imi kona kuli mwanana kela a ituta se siñwi, na ha mu si ka mu tolokela kale lika mo zi zamaela. Kela a ziba kale kuli sale ki sipula, fale ki bo muluti, fa kona tafule ya bo muluti. Ze ñwi ki lipula za bana ba sikolo. Sale mwa bona fo. Niha mu ka kala ku ba buza kuli, "Fa kacenu lu ka ituta ka za," mwa zi bona maswaniso a inzi fateni. Eeni. Ki mañi ya ka ni bulelela siswaniso sa ziba? Mu ka bona ba yemisa mazoho, niheba kuli ki lwa pili. Ye ki sipula, ki sipula sa bo muluti. U zibile cwañi? Kakuli sipula sa bo muluti si inzi kwale. Ee, tafule yeo ki tafule ya bo muluti. U zibile cwañi? Kakuli tafule ya bo muluti i inela kwa. Hape ze na li ziba ki lipula za bana ba sikolo, kakuli za bana za sikolo sona ku inela kwa. Mwa bona fo, mane fokuñwi wa kona ku bulela kuli, sipula sa bo muluti si inela kwa kuli ku na ni litapa. Kaufela lika ze swana inge zeo. Kona kuli mwa ba luta lika zeo kaufela mi, ka zona. Kona kuli lipatisiso zeo ze zamaelela ni zibo ya ku bala ni ku ñola. Kona kuli ku kuta hainyani fale, banana ha ba talima, fo ne ni sweli ku bulela za ku talima ni ku bulela. Banana ba ka talima fela, ha ba feza ku talima, banana, lika za ze ba boni, ke li kena kale mwa muhupulo wa bona. And ha se li keni mwa muhupulo wa bona, banana bale kele ba ziba kale kuli, oh, kanti ki sipula sale. Ba kona ku li bulela. Ha mu ba buza, ba bulela. Mwa bona fo, kono ha lu bulela kuli ku talima ni ku bulela. Ku luta banana ba banyinyani. Ki ba banyinyani kono ba ziba. Eeni, kona kuli lipatisiso ze zamaela ni zibo ya ku bala ni ku ñola. Imi mu ka fumana kuli ku na ni lika ze ñwi ze lu batisisanga hahulu pili lu si ka kala ku luta banana ku ziba ku bala ni ku ñola. Ee. Kona kuli kona lika ze lu ziba zeo. Mi butokwa bwa linzila za ku susueza banana ku zwisezapili ku bulela, ku bulelisana. Mi banana ba swana ku ziba ku bulelisana hamoho. Mi ni ka mi bulelela hande-nde-nde kuli, ku bulelisana, sina ha ni bulezi fale, ku bulelisana, ku ba susueza ku bulelisana, kakuli ha ku na cincano ya ku bulelisana ni cincano ya ku ambolisana. Lika ze za swana. Ha mu bulelisana ni ku ambolisana, za swana. Kona kuli banana ba swana ku lutwa lika ze swana inge zeo. Mi ze ñwi lipatisiso za kuli zibo ya ku bala ni ku ñola. Mu batisise kuli se si tisa kuli banana ba zibe ku bala ni ku ñola ki sikamañi. Se si tisa kuli banana ba be ni zibo ya ku bala ni ku ñola sikamañi. Hape se si tisa kuli banana ba si ke ba ba ni zibo ya ku bala ni ku ñola kiñi? Kona kuli muluti yale yo muñwi ya ziba ku luta hande banana, banana ba hae ba ka ziba ku bala kapili-pili. Ya bale baluti ba ba eza kuli ha ba zibi hande-nde ku luta banana ku bala ni ku ñola, banana bale ba ka nga niheba likweli ba sa zibi ku bala ni ku ñola. Kakuli mwanana u swana ku ziba ku bala pili a si ka kala ku bala, mwanana u swana ku ziba ku bulela. Mwanana ha zibile ku bulela, mwanana u swana ku ziba ku teeleza. Mwanana ha sa zibile ku teeleza, mwanana u swana ku ziba ku bala. Mwanana ha sa zibile ku bala, mwanana u swana ku ziba ku ñola. Mwa bona fo? Kakuli ha mu koni mo mu ka lutela mwanana ya sa teelezi kuli a kone ku ñola, kapa mwanana ya sa buleli kuli a kone ku bulela. Mwa bona? Kona kuli lika ze swana inge zeo kaufela zona, kona lika ze inzi mwa musebezi wa luna. Cwale na mi kupa, bana ba sikolo ba ka ba ba lateha, kuli lika ze mu li tokomela hahulu, mi kona lika zeo ze mu ka, kona likakalezo ze mu ka bona kuli luli, luli, luli mu ka li mwa tatubo ya mina. Mu nge buka ya mina, mu inge mu talima kapa lika ze mu ka zi fumana. Ze ñwi lika ha li lili kuli hesi ku bala mwa buka. Ze ñwi lika zi bata fela mina beñi, mu fe mitala ye mina, mu fe maikuto a mina, mu zibela sika se swana inge seo. Inge ha lu ka li ku bala ni ku ñola, mu ka luta cwañi banana ku bala ni ku ñola? Yeo ha i lili kuli kuti mwendi, hesi ni bate buka, mawe, ni bate ni bale, ni bone kuli ki ni ka eza cwañi. Mu hupulisise feela mina mo ne mu lutezwi. Mu hupulisise feela maluti mo ba ezezanga. Kapa mo kuñwi mane mwa ya mwa likolo, mu yo ina, mu talime maluti bale ba litopa ze nyinyani mo ba lutela banana ku bala, kapa mo ba lutela banana ku ñola, kapa mo ba lutela banana kuli ba kone ku teeleza, kapa mo ba lutela banana kuli ba kone ku bulela. Cwale kaufela lika zeo, kona ze ni bata ku mi bulelela kacenu kuli, mu tokomele Silozi, mu iñolise ka buñata, kuli mu kone ku zwisezapili puo ya mushobo wa luna, puo ya sipepo, yona Silozi. Lu itumezi. Mi butokwa bwa ku bala ni zibo ya ku lemuha manzwi kaufela zeo sa li teñi. Mi butokwa bwa lipina kwa banana ba banyinyani. Mi ne ni bata ku mi bulelela kuli ku na ni ze ñwi ne ni bata ku li libala ze butokwa bwa ku ziba ku lemuha manzwi. Mu lute banana kuli ba kone ku ziba ku lemuha manzwi. Mi mu lute banana butokwa bwa lipina. Mu fe tubanana tupina mwa ku ituta. Fokuñwi ku na ni manzwi a mañwi a mu ka beya, mi fa manzwi ale, kafa ha li taka fale, mu bupe fateni tupina. Mi banana se ba zibile tupina twale, ha ba na ku libala, niheba kwa hae ba ka kala ku opela tupina twale to mu ba lutile, ka ku ya ka litaka ze mu ba file. Ee, kona kuli butokwa bwa milumo, sina ha ni bulezi kale kwale hape. Ki kabakalañi ha lu luta banana ku bala litaka, mi ni ku ziba milumo? Kona kuli taka ni taka i na ni mulumo, imi mu swana ku ba luta milumo yale. Banana ba swana ku ziba, inge na ziba niheba mwa radio ya luna, ba beyanga milumo ye miñwi, ba beya mulumo wa sika se siñwi, imi ba bata kuli batu bale ba ba ka nepa ba kone ku ikwinela mupuzo o muñwi. Kona kuli, kona, mwa bona, kona kuli li kalela mwa kilasi ona zale. Mulilelo wa komu, banana ba swana ku ziba. Mo i lilela tou, banana ba swana ku ziba. Mo i lilela kaze, banana ba swana ku ziba. Mwa lilela mbututu, lika zeo kaufela zona, mu swana ku luta banana bao kuli ba kone ku li ziba. Mi kona ha ni mu bulelezi fo. Mi litohonolo ze nde ki buitumelo kwa tuto ya luna ye ya Silozi ya kacenu. Imi mu tokomele lika zeo ze ni mu file. Lu itumezi.